Good morning everyone. Phung kaham bai abo jotono no. Jotono no lamsogo, ani hamjakma vlog o. Hambai, norok phung kaham. Jotono no puila no happy beraima din. Tamoni hinkhai chini Tripura o wngthung Bharat borsho o bo rajyo o saimanya norok, comment khe sao de. Tin din beraima din tongo. Tripura o nokna bisi ba Goria ni tan din, Lokhi Puja ni tan din, Hangrai ni tan din. Hingke tini khai beraina bagwi bo jotono ready wngjak na. Tei ang bagwi nono beraima happy, beraimani din no lamsogo nono jotono yapharo. Hingke chini borok khai norok chini borok no naidi, tini rok Hangrai ni tan din hingke je tongma kwrwi thumui rogwi chabai khe se painani. Tani no rin phang tongthong, bondon sojai phang tongthong, health center sojai phang tongthong, bwsani tuition nani, naile hostel o rang rohornani, kwbangma buini hating narok phano, rin narok phano, chai paya, chai yakaya. Chini borok bahai khe chana ba, norok uansukdi. Aboni bagwi ang no abo kisa juk sama kok se, tamo hwnkhe omo haino choli tongo, chini borokni life o. Hwnkhe borok chini hwnkhe omo hai. Je paisukya sa phano tongnai, chuwak mai kham nwngnai, tongthokmani kubui omo haiya, tongthokmani kubui. Chuwak mai kham nwngnai tongthokya. Bwsa bwtwi bai family bai kaham khe enjoy khe tongnai obo hino tongthok. Norok naidi wanjwi rokno, ba khe borok samung khai tongo. Ang tabuk no nukha na, omo hai khe iko. Miya bo ha tano borok. Tini bo tano, omo hai khe borok kam khai tongo, borok relaiya. Hingke somoi mote mai khaina nangnai, kheto khaina nangnai. Wanjwi rok omo hai khe samung tongo. Chini borok hingke Chini borok hingke je Hangrai, hingke Goria, hingke jekunu abo sudu omo simi ya. Tan dini, tan dini, tan dini, tan dini, paisukya sa phano bwchaya. Chini borok bai gorib sinai. Rang puisa je pairiwi, posa wngthung, Lokhi Puja wngthung, jesa phano wngthung. Chwng je rang puisa paiya sa phano bwchaya. Ang bagwi chini borok nwngmung chamung no bisi kwlwgo. Hingke abo bwsa bwtwi cherai rok nugwi tamo swrwngna ba. Hai diba? Hingke borok bo abono haino swrwng phaisinai. Chwng safety jinis chwng bahai khe rangno banchi rwnai. Chini somoino bahai khe naraknai. Chwng bahai khe develop wngnai chini uansukmani. Belai khe comment wngmano. Ang nijino ang kok sana phaiya. Tai hingke chwng jephuru rang puisano phatina rwngya khai jephuru aphi bipod phaio, aphuru rang no bai banda nono nini rang kwrwi khai nini nogo phaiglak hai se. Nono chuba glak nini rang bai se buibo jaiti gusti phano nono naharnai. Am bagwi chwng belai rang puisano uansukna nango. Hingke tini vlog hingke ang obono ang tini pha tini bagano thang tongo. Hingke norokno phunuknai ang tamo manwi paina bagwi thangkha. Kisa chini oro lama rok hamya norokno phunuknai. O lama rok bwswk hamya mang tini o lama rok. Suklai mangse mamrwgwi tongo. Gari, bike, cycle maya. Ang bagwi chini develop wngya, chini unnoti wngya. Borok ni kwpal. Hingke chwng sinai nuknai rok khe ba, tongmung chamung hamya wngwi town bondor thangwi tongthok chathok paio. Takhuk bai bono siniya wngkha kwrwi borok no. Kwrwi hingke obosta. Tei chwng tongmung chamung no kok maya wngma tini saka. Nwngmung chamung rok chwng khibi maya sa phano. Chathokno kisa khibina nang hwnkhe chwng develop wngnani. Hambai phung kaham o norokno vlog nai tongbai norokno kha kaham yapharo. Tini happy beraima din norok jotono kaham tongdi. Hambai phung kaham. Borokni le sal chini le hor se hima hai borokni lama rok nai khe. Sino block bai si colour ri bojak. Chini khe norok nukho na harpek bakla bojak. Bwkhai. Sokha block rok bojak. Tiles rok. Oh my. Borokni nukhung thai kwtwng. Swkakai chamani, phalmani bara, chamani bara phalo rang ajio. Chini khai pai chanani hangra hindi, Lokhi puja hindi, Durga puja hindi, Kali puja hindi. Jesa Biswakarma hindi, hangra hindi. Chini khe rang se bai nang bong khe rang ajio. Ang tini phaimani o lama phaija balosokha. Minimum 2005 rogo phaimani o lama o tak bridge kwtal wngmani o lama twi phai tongo. Hamri mang. Yang bo. Lima gana. Hinkhe norok nukho na. Ei, nokha jinga tei ko bridge, bridge kwtal. Obo. Yang tiba phaimano lama kaham hai bang phailiya. Obo hwnkhe bridge paisukya ko hai phano. Yang tiba lai. Lai da ma khainai, kisa gorok phaikhe khainai. But, nukho na bridge paisukya ko. Finally, bridge ha kakha. Mongkhe norok sini no mankha na. Mongkai Bagan Bazar ni bridge bo hinjakya. Mongkai Roktiya se hinjago. Hingke mongkai twima. Mo yang Khowai digi thango. Yang ni khai. Ayang Teliamura ni hoite phaio mo twima. Bisi bus no to saimano, mono Khowai no dino. Khowai twima hinjago. Bike khungsa sak drop si. O, auto khungsa sak drop ngana. Finishing khai khe angkha. O khe tam nara kha kisa tiya. Bara kha. Khe, mo khai. No tong na Bagan Bazar bridge abo si. Ka, ang nang na nainai. Ka Bagan Bazar bridge. Omo Bagan Bazar bridge. Yang current ni pillar kaijak, current bo pungwi tongo. Ma, mo tang bai sukya khu, mwrwi mwrwi ni hari chukmani. Bwkha tam haingo, yang tola nahaka hingkai. Swrwk swrwk wngo. Mane yang kwchana bo kwrwi bwla. Nukho na twima. Hingke bridge tangwi sukya khu. Auto khungsa sak drop. Yang twi thangkha gari tei lama twi thangkha nugo omo bridge je bo hima rok. Hingke ang bo uansukha yang tei uansuk phainai hinwi. Tini ang finally phaino paikha. Current pillar o Bangladesh o lango. Chini Indian hoite Bangladesh o current bidyut chaluk mane phaluk. Ang bagwi current pungwi tongo sob somoi no saka o. Obo to wngkha bwla. Somnani current baire thangmani bwla. High voltage kwbangni bagwi. O bridge no hana giri giri mani. Ila ila no ha. Tei yang phailiya hai se. Paisukya sani. Bagan Bazar ni road, Kalyanpur thango. Nuk se nung na. Tei yang khe Bagan Bazar thango. Ang tak Bagan Bazar, bazar thang sinai. Beautiful, belai naithok. Nokhla chwla naithok. Nokhla. Abono salo, chwng khe ba horo tongo, borok khe salo tongo. Bongni lama rok kamo hai. Chini lama rok kamo thengwi ang phunuk khna harpek. Bakla rijak, bong khe ba tiles rijak. Finally ang sokpaikha. Ang bai thangkha, guna kang sokpaimani. Aro se teka nangkha, nok nana chojak nai bedi, gamna nangkha. Himaliya, baba mama paya bago bai. Naitamnani. Eko gwnang kotor mano, pura kuar no hinmano. Bwsawano onek no kuar. Borok pach soi jon, char pach jon thwimani, thwimanai hai onek kuar. 250 taka nangkha, thampui rok bai asani pai tonikha. Ang tongla somoi rok kwrwi thango, ang bagwi ang guna paima tonikha, guna kwrwi khe wngya. Imang rok hamya nugo guna kwrwi khe. Hwnkhe obono tini bagan ba thangmani. Yang sokpaikha hambai, ani vlog naitongmani jotono no kaham, kaham yapharo. Ai norok nukna, ani nok vlog o chwrai rok borok chalai tongo, ano nuk nugana. Dik chwrai rok. Miya abono chai bukhuk tongkhojak khna, ham bagwi tini borok chana bagwi phaijak. Hasing, elem, tei khe chwng mwkhai tamla, Bibek. O kuchugo borok, borok tongo. Oni ma bo kakha. Hamre kaima khe. Hambai jotono no, tini vlog o mano. Ang guna bai thani tai norok nukna chini para lama hamya. Ayang bagan ba thangma rok village kwtal rok. Tai chini borok bahai khe tamnani boso borok hai khe bahai khe rang puisa, bahai khe saltham salbrwi tongthok, rang puisa bahai khe swbai, hinkhe bahai khe tamnani boso borok hwnkhe Sangrani tanjin, Goriani tanjin, Lokhi Puja tanjin, o tinta hwnkhe chini borokni beraimani din. Jati borok, hwnkhe aboni bagwi ang nono kok kwcharo muchungo chwng. Je rang puisa paiya sak, nwngwi chawi swbai omo hai khe tongkha hwnkhe chini bobisot nosto wngnai. Chini borok chini bwsa bwtwi bo nung swrwngnai, chuwak mai kheno bo buha. Ang bagwi bwsa bwtwi bo tini kisa khwna kisa nangkha loi wngnai. Hamba okra chakra hinjaknai rok bwsa bwtwi ni swkango hamya sitra nungya chaya khe tongkhai belai khe chanai. Chwng khe rang puisa no ma ba safety ma khainai ma banchi rinai. Chwng tini Goria tanjin Sangrani je rang puisa paiya sak nwng bai jawng bai tongthok paimung kwrwima dunia o. Abo je paiya sak samung bagwi ma nukuna buini dophra bai khe samung khai. Chwng khe je paiya sak nwngwi chawi phigwi kwlai tongkha hwnkhe omo hai khe no. Abono chini jora sok paiya sani chwng samung tang nangnai. Body body phai tongo tabuk. Chini nok nukhung tangmani, nukhung halapmani, je kunu khaimani bari rok chwng khaina nangnai, abono chini jora tong sani. Ang tini tangmala phaiya sani no guna kangsa pai tongkha no ang tini khai, jate ang bwskango rang kwrwi phang tongmano, guna dam phang thangmano, abono kok ya rang, rang 250 ber bai ya, hai phano ang pai tongkha jate somoi bo somoi thang abo chap maya se, abono chini jora o phaiya sani, jotono kha sina nango, aboni bagwi no hambai. Abono hambai, vlog no hamjak khe like khaidi, subscribe khaidi, no kok kwchamo. Chini borok jadi, tai kham bwchadi bwskango, tai chwng khachangni, tai hambai khulumni, tai bwskango khasiwi hambai, phung kaham jotono no. Ano hai, ang vlog nai hambai, kha kaham yapharo, norok chajak khe like khaidi, ani comment khe sadi, omo hai khe share rok chaya tongkha nakardi, tei comment khe sadi, tei ani channel o subscribe khe khaya borok no koijao khaidi, norokni support nango, ang norokni khwnai hijabo norokni. Takhuk dara hisabwi norok ano support khaidi. Tei okra chakrokno haino hai khulumung chibai yapharo, hambai. Nai tongdi ani vlog no, hambai.